السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Épisode numéro 2 uhusu ze habari za Mtrume Isa alayhi salam. Ula riko humpara Jésus. Neka hamba Jésus Christ apvo huparisa madhambi. Yauka Mtrume Isa yetsi katoliki. Mtrume Isa ye Isilamu. Sha hapvehwa yende yaokowe e makatoliki ne mayahudi yawapare wandjiye oharimwa o Usilamu. Mndru kakubali wahambo ka Jésus-Christ. Na Jésus yetsi katoliki. Jésus ye Isilamu. Na ridunge ze habari épisode numéro 2 pvatsina ulatsa, haukana ramba ukana ngarandzao ridéfendre, hauka ngapvo filmu yatolwa, yatraduisewa shikomori, waitiya harimwa za YouTube, tsi basi wafanya DVD ngwazihuzao, yahweleza uka hari Mtrume Isa hafu, tsi basi hari yende mwana wa Mungu, tsena video iyo kedjabidi ikayo harimwa entsi, tsena mimi tsidjo hamba ye sirikali watowe video iyo harimwa entsi ya Komori. Tsidjo hamba beshwa ngapvo démocratie, ngapvo démocratie. Sha watsibuliye ndrongo hama ndizo au kantsi swiri uka Farantsa, au Europa wadjo kubali mndru yabale ndrongo za Usilamu, yende yareme zila ndrongo zahao direct uka zinu kazitsi, uka wadjo kubali. Kwadjo kubali. Izo lazima ridéfendre dini yahatru ka filmu hama ndiyo yoko bidi zilo haina ntsi wona mipaka. Ngapvo démocratie subula zo ndrongo piya, sha ngapvo mipaka ya uka mndru yadje yambe uka Mtrume Isa hafu na pvo ngaridjo uka kadjafa, tsi ba hitolwa video itraduisiwa kikomori ido baliwe twa harimwa DVD, ihuziwa yetulwa harimwa YouTube. Aizo, ngamwendelee mtswandza nleti. Tsidjo tsaha haina mwanantsi nge dhwamana, tsi sirikali basi. Haina mwanantsi nge dhwamana. Ra directeur, ra utsi directeur, ra uhuzo muhogo, ra ufayo, ra ulimo, sontsi piya, ra ufanyo biashara, sontsi piya, haina mndru nge dhwamana ya dailiye edini ya Usilamu. Aizo ngamdji oharimwa épisode numéro 2, épisode numéro 1, mala razia, ndo wakati Mariama yasa yarendadje, yasa yawaswili oharimwa sheikoza, ngwandzo yazaye, handjiye hamu, handiso djambiyo kana, e maskini, kaire katsifu, raha nedja waswili o usiku wa leo, haukana, ndjadjo henda nabaliye o mswiba unu, ne mwana woyi mtsudjuwa mdjo kenda na hambe, djapvo ndo male kaurizia, ngari continuer. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Sheikoza shireme Mariama hawaswili harimwa gongo, tsi gongo la mri lo pvontsi, sha lino hambwa ndeleko la ho mri ukao mri uka kamili. إلى جذع النخلة, hawaswili harimwa leko la ho mri ula, handiso mbe dua ila ke maskini katsifu raha na zinu za djadja tsidjo djatsi hundrwa nikafa amanda zinu, haparwa ho ntsini mwahe pvala, ngwamba uka woyi nde daika Djibrilu alayhi salam, besho ngapvo wamba zindru sha izo renga usisi, nde daika, nde yampara, ula daika Djibrilu ambiyo ka, ألا تحزني, utsikane huzuni, utsikane souci, utsikane harara, ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا. Mnyezi Mungu hadjaaliya ho ntsini mwaho yapvo, ngapvo neema, udjoka unikiwa zo apvasa, ngapvo utulivu, na hula, tuliye bo Mariama, ba ngapvo udjoka uzihundra. وهزي إليك بجذع النخلة, zingara leko la ho mri ulo ulitsuhe. Allahu Akbar. Angaliya bo mwanadamu. E mwanadamu ulo na nvu, yatsuzaya, kadjadjo shinda yazingare ko la mri, yalitsuhe pvwa wezi djavu. Ewo ndo epvi mndru nda yatsadjo shinda yazingare ko la mtrende, yalitsuhe tsuhe, halafu ze ntrende ziwe. Ridjo shinda? Karidjo shinda. Fatuze Mariama, ye mndru yazaya, na we ngodjo ka mndru yazaya, ze nvu zilawa, katsina nvu, sha Mnyezi Mungu hamba, وهزي إليك بجذع النخلة, tsuha, tsuha lekowo, zingara leko la ho mri uwo, utsuhe, tsuhe, تساقط عليك رطبا جنيا. Ngapvo ntrende zidjo udzuba, ngapvo ntrende, ngapvo nabo rutab, rutab inu kankura hana ntrende. Omuhimu yo qualité ya ntrende, sa yo kankura hana ntrende. تساقط عليك رطبا جنيا. Ngaidjo udzuba, pvo dju yapvo, ngapvadjo udzuba ntrende ndjema, ule ntrende iyo, wangale pvo ntsi yapvo ngapvo madji unwe, فكلي واشربي, ule, unwe, وقري عينا, utuliliye roho. Ye aina kofungula pvo yotsi matso, sha nde matso yahe roho, عينا، عين القلوب, nde matso yahe roho, la unwe, utuliye roho, uke makini, ba eza udjiriya izo, izo ngazendesiwao ne yezi ye Mnyezi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha nidjendeleya, ngandzo mdjuwe ukana Maryam, emana yambiwa yatsuhe le gongo, na apvo Mnyezi Mungu hadjodjuwa yadzubise ze ntrende zila, pvwatsina uka Maryam hatsuhu le gongo. Sha emana Mnyezi Mungu hamba tsuha le kowo, tsuha le kowo laho mri, ili yasomese owanadamu ukana, ngandzao mndru yadunge ze ndziya za utsahe riziki, nge Mnyezi Mungu aunike. Mndru atsi tsolala, hamba nike. La, fanye djitihadi, ufanye mbahazi, udunge ze taratibu za uhundre riziki, baanda apvo ukane twamaa, utawakalo ha Mnyezi Mungu uhundre. Ngono Maryama, we mndru ulo mwade, yazaya, sha Mnyezi Mungu katsutsamba, renge shahula isho ule, sha hamba wahuzi, tsuha. Sababu ndrini, tsofanye geste uka udjo handza utsahe riziki, Mnyezi Mungu yahunike. Wandru watsike walemevu, mndru atsi tsolala, hadolinda ukayerwa shahula shilo mbinguni. Mndru nafanye djitihadi, nafanye djitihadi, ba ngono we yazo wakati uwo, no hambilwa tsofanya mba geste ya uka ngutsuho, na apvo kadjadjo shinda atsuhe, sha mba geste ya utsofanya uka ngena djitihadi, ya ufanya mba hazi no yahundre riziki. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdzubisiza ze ntrende zila, hali ze ntrende zila, hanwe madji, wola Maryama hatuliliya ye roho. Baada ya hatuliliya ye roho, hambilwa وقري عينا, hambilwa ukana ndrini, فإما ترين من البشر أحدا فقولي. Eka huparisa mndru ho ndziyani ho, huhondrana na mndru itsoka uyontsi, hahuzisa, e mwana waye humzaa ndaho, we mndru watsulolwa, hupve famishewo, be pvanu wedje, فقولي, mndru wambia, إني نذرت للرحمن صوما. Mimi tsirenge miadi, tsirenge nadhiri oha Mnyezi Mungu katsifungu, sha iyo tsi ufunga tu muka katsulamba hindru, iyo ufunga uka kana urongoza mndru, kana udjibu masuala ya wandru. إني نذرت للرحمن صوما, tsirenge mkataba hosoni mwa Mnyezi Mungu le ukana tsina urongoza mndru. نذرت صوما، ولن أكلم اليوم إنسيا، ولن أكلم اليوم إنسيا. Tsina urongoza mwanadamu itsoka uyontsi, mpaka ze habari zilawo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maryama hambilwa ze habari zila uka kutsina ruhusa ya urema débat, bali ye mwana uwo uwende. Maryama hadjuha wakati ula, baada ya saya zaya, harwa ye mna mwana mtiti wola, hamkaza pvo fuzi dju, na Maryama ngena maha 20 bo wanama. Maryama ngena maha 20, harwa ye mna mwana mtiti wola, halahula ngusoho mdjini, ho ndziyani yaliyo, haparisa mndru yado hambwa Yusufu Najjar. Ye kifarantsa wo hamba Joseph. Woyi Joseph, wo wa makatoliki, wasubuti wamkaza ndrabo, wamba ukana hari woyi nde fiancé wa Maryama, na izo ndrabo ndjeu. Tseno harimwa ye filmu, yeleza uka hari woyi fiancé wa Maryama, na izo ndrabo ndjeu. Woyi hambwa Yusufu Najjar, woyi Joseph woyi, woyi nde mwananya wa mbaba wa Maryam, woyi nde mwananya wa mbaba wa Maryam, woyi nde mwananya. Haizo woyi mndru yakaura Mnyezi Mungu, woyi mndru yakaura Mungu, owasamboka, woyi nde mwananya wa mama hahe, yaani woyi mdjomba hahe, woyi mwananya wa mdzadze hahe, ngamboke mwananya wa mbaba hahe. Tsi mndru yaka fiancé au ndrongo za ulola izo ndrongo za ndrabo, ikao waka humkaza ndrabo, be usha wazitiya harimwa ziyo. Haizo woyi wambwa Yusufu Najjar, mndru yakaura Mungu, yakana iman, pvo yaona Maryam ho ndziyani yabale mwana djao ho mdjini. Yusufu Najjar aka harimwa ye ndziya, haono Maryam bale mwana ngudjo. Wola Yusufu Najjar handja harara. Eza djiri ndazi. Maryama mndru uro Mungu. Ye famiyi yahe wandru waro Mungu. Ye famiyi yahatru piya wandru waro Mungu. Ye pvanu za djiri ndazi. Wola Yusufu Najjar hatsengela Maryam. Hamuzisa suala, sha kadjamdeya. Hamuzisa ha adabu na mastehi. Hamuzisa uka, يا مريم، إن في نفسي شيء. Oharimwa ye roho yahangu ngapvo ndrongo bo Maryama nadjwandza niuzise. Maryama hamba e ndrongo hindri uzise urende. Wola Yusuf hamuzisa suala kidiplomasi, hamuzisa suala kifilozofi, hamuzisa suala kiakili. Wola Yusuf Najjar hauzisa Maryama uka, أينبت زرع بدون ماء؟ Ewe ukinishiha, eyo ukiri ziwalo, zimeye, pvwatsina madji. E mndru djo harenge tama hata harimwa shepvandre sha ntsi, au mri hatiya pvontsi, omri ula umeye, pvwatsina uka mndru hatiya madji. Hamuzisa suala, ke pvanu eziwalo zomeya pvwatsina madji? Heni mndru kudjoka eziwalo kazina umeya, lazima pvwatsule madji randzi. Nge ziwalo zime. Apvo aka umuzisa suala kidiplomasi ukana, e mwanadamu, ye udjwa hazalwa, pvwatsina mndru mme. Hauka ngandzo emani ya mwanamme idje, itsanganyiheni ya mwanamshe, halafu aka usoka, e pvanu mndru udjwa hazaya pvwatsina mndru mme. Hauzisa kidiplomasi. Wola Maryama hauzisa wola Yusufu Najari suala uka, من الذي خلق الزرع؟ Endo pve yaumba eziwalo? Yusufu Najari hamba, Allahu, Mnyezi Mungu nde yaumba eziwalo. Maryama harudi hamuzisa, ومن الذي خلق الماء؟ Endo pve yaumba ye madji? Wola Yusufu Najari hamba, Mnyezi Mungu nde yaumba madji, yaumba eziwalo. Maryama hamdjibu hamba, فإن الذي خلق الزرع والماء. Basi wola Mnyezi Mungu ikao nde yaumba madji, yaumba eziwalo, قادر أن ينبت الزرع بدون ماء, ngudjoshinda waye she yaumbe ziwalo pvwatsina madji. E yaumba zindru zili, kayina humshinda huumba idzima direct. Randzi haumbu mbili, yapvo yo nyangu huumba idzima, Mnyezi Mungu ngudjoshinda umbe ndzima pvwatsina zili hawili. Sha ngudjodjuwa umbe ndzima basi. Wola Yusufu Najari, wakati ula hatuliliye roho, hadjoka zinu habari zalawana uha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wola Yusufu Najari hadjibiwa, hadungu Maryama ho dingoni. Baanda yadunga Maryama ho dingoni, Maryama harwe mwana wola. Baanda yawaswili ho mdjini, wandru wa mdji wawono Maryama. Pvo yabale mna mwana wola, wandru wa mdji wamdungu ho dingoni, wandiso wa babuha, wandru wa dini tsa wanu wandisa, ngodjo wanafiki, ewe sha mndru wa dini hafumbulwa nayi, wakati udjibiwa hata, wadoti yeshime, rimwambiyani uka wanu wandru wa ndrabo, tsoyi hamba ngondo abude Mungu, tsoyi habala mwana tsoyi, kadjalolwa, habala mwana, Maryama habale mna mwana wola, hasubiri wandru wamdungu wandiso mdécourager, Mnyezi Mungu ngurambiyo uka, فأتت به قومها تحمله. Hadjiliya ye famiyi yahahe harwaya wola mna mwana. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Ye famiyi hata wadjona zila, wambiya Maryama uka, badi hudja na ndrongo za maajabu, badi hudja na ndrongo mbi, badi hudja na ndrongo za upwashewo, ipvanu hurende, لقد جئت شيئا فريا, hudja na ndrongo za hwa weshe, za tsuporofanyiwa ne famiyi, wende ubala mwana pvwatsina uka hulolwa. يا أخت هارون, ebo mwanamshe wa Haruna. Woyi tsi Haruna uka woyi mwana mmahe mbaba mdzima mdzadze mdzima. Woyi Haruna mwananya Mtrume Musa. No wakati wa Haruna, wotsi ndo wakati wa Maryama. Sha e kiislamu, mndru djo harenge mwanamme, uro Mnyezi Mungu, hudo mpara mwana mmahaho. Yo furaha. Nde mana mloka يا أخت هارون, ebo mwanamshe wa Haruna, ni he kiislamu. Randzi Haruna wo mndru wa dini, basi wamba ka ebo Haruna, ni Haruna wo mwana mmaho, naam, mndru djifahari. Mfano, eka we handza zo ndrongo za dini, we handza mihadhara ya Jibril, hwamba uka wola mwana mmahangu, mndru ka décourager. Eka mndru handiso décourager, mwana mmaho tsu wanisa, mraba naam, wola mwana mmahangu. Hauka mwana mma mndru tsi mpaka ndo la mndru yazalwa nahe. Ngapvo mwana mma mndru he kiislamu, mwana mma mndru tsena djifahari abo wola mwana mmahangu. Pvanu mimi udjifahari katsono mwanamshe wandzo dini, mi udjifahari tsamba abo mwanamshe wahangu, wola mwanamshe wahangu, mi udjifahari. Ili Mnyezi Mungu adjo huntsanganya mi nayo harimwa e mbepvo, ili yadjo uritsanganya he mahaba ya hwandzana he dini, wandru wake mbepvoni. Hayizo ye famiyi, wambiya wola Maryama uka, يا أخت هارون, ebo mwanamshe wa Harun, he dini, sa tsi mbaba mdzima, he dini. ما كان أبوك امرأ سوء, mbaba haho kadjaka mndru mwi, mbaba haho tsi mndru mshafu, kadjaparofanya ndrongo mbi hama nda zinu, وما كانت أمك بغيا, mdzadze haho kadjaka bandi, mdzadze haho kadjaka susu, mdzadze haho kadjaka mndru mwi, mdzadze haho tsi mndru bandi ufanya twabiya mbi, ezi nda zipvi warifanyila leo bo Maryama, huribalila mna mwana, nawe kudjalolwa, ngawe na maha 20. Mnyezi Mungu ngurelezo. فأشارت إليه. فأشارت إليه. Wola Maryama hashiriya wola mna mwana. He shaya. Hamba naam. Namuzise mna mwana na mndru woyi. Namuzise yeye yarongowe. قالوا, wamba. Ye famiyi no wandru wa mdji wamba. كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Inga ridjoka urongozaje mna mwana yazalwa leo, au yazalwa djana, mna mwana mtiti tso yatsutimizi mfumo hozalwa, hazalwa leo pvo tasi, au hazalwa djana, ngaridjoka humrongozaje yarongowe, Maryama ngorifanyilo bêtise. Maryama ngorifanyilo ndrongo za madharau. Maryama kuridjibu izo wafanya. Wahantsi kariuzise mna mwana uwo. Be mna mwana mtiti wo tsi ndo djoka urongowe mna mwana yazalwa leo, au yazalwa djana. Rambiye, كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Inga ridjoka urongozaje mna mwana mtiti hama nduwo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo uka. قال إني عبد الله. لا إله إلا الله. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ya Allah, wola mna mwana mtiti mtiti Isa, handiso rongoza le twaifa, handiso rongoza wanadamu, na pvo yakaurongowa, ishiya, ikaubidi yatrende, ya défendre mdzadze hahe. Hauka wandru ngwafikiriyo, uka mdzadze hafanya nayi, uka mdzadze hafanya zina, ye kibinadamu, ibidi ya défendre mdzadze hahe randzi. Sha Mtrume Isa, kadja défendre mdzadze hahe rangu. La, Mtrume Isa hatrende ha défendre Mnyezi Mungu. Mtrume Isa izo yamba handani hamba, إني عبد الله. Mi mrumwa wa Mnyezi Mungu, sha mi tsi mwana wa Mungu. Allahu Akbar. Allahu Akbar, shelo wafanywa ze filmu wadanganyo wanadamu ezitswa. Embendo ya mwando Mtrume Isa yahamba ha défendre Mnyezi Mungu randzi, kadja défendre mdzadze hahe. Hamba, إني عبد الله, mi mrumwa wa Mnyezi Mungu. Mi mwanadamu mrumwa wa Mnyezi Mungu, sha mi tsi mwana wa Mungu. آتاني الكتاب, hanika shiyo, eshiyo sho mdjo kaudjanishelezo wandru, shiyo ndjo kaunikiwasho, shambwa wonde Injil. آتاني الكتاب وجعلني نبيا, handjaaliya uka mi mtrume tsena, mi mtrume, وجعلني نبيا وجعلني مباركا, handjaaliya uka mi mwana mwendza baraka, أينما كنت, haina mahala ndjo ukaya, وأوصاني بالصلاة, haniusiya ndo swali, ne zingara ze swala, والزكاة, ndo towe zaka, والزكاة ما دمت حيا, randzi ngami na mo, ze ndrongoo izo ntsizirentsi. وبرا بوالدتي, Mnyezi Mungu haniusiya ndo renda zema mdzadze hangu. وبرا بوالدتي, Mnyezi Mungu haniusiya ndo renda zema mdzadze hangu. Ngamwisho bo wana, hata Mtrume Isa hamba hausiwa pvahe, ya ndo renda zema owa mzaya. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Mnyezi Mungu kadjandjaaliya uka mi mndru mwi nadja harimwa twabiya mbi. Mi tsi mndru mdjeuri nadja ha twabiya mbi, apvaha ngu défendre mdzadze uka, mdzadze hangu kadjanizaya ha zina, mdzadze hangu kadjanizaya ha haram, sha mi mwana nakaudjanike miujuza. O wakati wandru waishiya ze habari zila, ye mna mwana mtiti yarongowa, wandru piya warambiyo, wandiso udja, ye famiyi ya Mariam, wadje wazingare Mariam, ye karibode, unu muujuza mu, Allahu Akbar, mna mwana yazalwa pvatsina mbaba, miujuza mihundru ndrondro. Ayizo, risaritimizi ye épisode numéro 2, ngariziyao yapvo, dunga ye épisode numéro 3, yelezao enamna Mtrume Isa yakauha ho mbinguni. Ndo wakati Mtrume Isa yakandza ya ulwaya, Mnyezi Mungu yakahumheza ho mbinguni. O wandru wawo kwana kahuwa Mtrume Isa, ngwadjo kahuwa mndru wambwa Yahudha, wamfunge, wamkaze ye croix ila, ye ya ulwaya kazwe croix, ola mndru wambwa Yahudha. Sha Mtrume Isa kwadjamparisa pvahanu, Mtrume Isa, Mnyezi Mungu amheze ho mbinguni. Ye épisode numéro 3, ndo pvwalo ze habari tsena, pvwalo le kondohondo laho wandru wamba ukana, hari Mtrume Isa haulwaya hafu, hari haulwa hafu. Dunga épisode numéro 3, iyo ndiyo ridjoka utimizi ze épisode 3 zilo spécial zahusu Mtrume Isa alayhi salam. Dunga ye épisode numéro 3, e Mtrume Isa hahezwa ho mbinguni namnadje, o wakandza wamuwe wafanyadje, e Mtrume Isa hafanyadje. Dunga épisode iyo, hauka iyo nde ilona ye suite, neka mndru adungo mwandoni, kadja dunge suite ya buhurate, na ye suite ndo pvwalo ze ndrongoo, eka iri ya ndrongoo ndo mwiso, eka iri ya ndrongoo ndo mwiso. Dunga épisode numéro 3, ngani mtsahoni ze épisode ndraru zinu, eyapvira na yinu, ne trois idjao, mzitraduise kifarantsa, mndru andzi harimwa makalima, haina mndru nafanye jitihadi, yasaidiye dini ya Mnyezi Mungu, renga ordinateur yaho, wandzihe udo traduise makalima, hontsini, eshele mndru tsudjuwa kikomori, ngudjo djuwa yasome e kifarantsa, ili wana hatru welewe ndrongoo, na mtraduise ze darasa ndraru zinu, mzeneze harimwa ze YouTube, na mzeneze ni mahala, na msaidiye dini ya Mnyezi Mungu, ba ngamdjo huzisiwa haina mdzima ndasi, enamna défendre dini, ngosho wao kwatsulala, ili wamenye dini, pvaho lala, utsilale, djuha, utsilale, udéfendre dini ya Mnyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunga épisode numéro 3. Haraka, haraka.